Jonathan Foxy Davies. Fi wedi clywed bod ti a Scott Williams yn rhannu stafell. Os oedd ti a Scott yn bocs o chocolates, pwy bydde'r hard centre a pwy bydde'r soft centre? Mae rhaid dweud bod fi'n i'r soft centre, a wedyn Scott bydd y hard centre wedyn. Mae fe'n dod o'r casas newydd Emlyn, maen nhw'n different breed lan fyna. Wel, hard centre, soft centre, mae'r ddau yn tasty. Diolch. Ydy e'n rhyfedd fod Warren G ddim gyda chi? Ydy e fel cael supply teacher yn yr ysgol, so like, chi'n gallu mesio gwmpas something chronic? Pan ma'n i dechrau, ond mae Rob wedi crack o whip yna o'r mas fan hyn. Mae fe'n dod mas na fel y prif athro wedyn. So, like, hyd yn oed yn fwy strict na Warren G? Even fwy strict na Warren G. OMG, achos fyswn ni'n dychmygu bod Warren G yn gallu bod yn hardcore? A Sean hefyd, mae fe mas fe hefyd. So ti'n joio bod ar daith? Mae fe'n ffantastig. Mae'r boys yn dweud sut mae Awstralia yn lle dda i dod mas ar daith. Ac tro cyntaf fi bod mas na fi'n joio pob munud. So ti'n hoffi mynd down under? Ar y funud, Diolch yn fawr iawn, Jonathan Foxy Davies, a phob lwc, Ceri smash o'r Aussies. High five!